Kaminda e lus ta biba. E ta duna hende sabí sabiduria i hende inteligente inteligensia. E ta revelá loke ta profundamente skondí. E konosé loke ta tapá bou di skuridat. Serka dje tur kos ta lus. Daniel kapítulo dos versíkulo bintiun te bintidos. Dios por transformá bida di esun ku ta den skuridat, paso serka dje tur kos ta lus. Su lus ta disponibel pa tur ku ta busk'é. Esunnan ku ta den skuridat sin por mira ningun perspektiva pa nan bida, tin e oportunidat di haña e lus den dje pa su kaminda. E ta duna sabiduria na esunnan sabí i entendimentu na esunnan inteligente. Sabí ta esun ku ta konosé ku e mester di Dios. Sabí ku ta esun ku tin rèspèt profundo pa Dios i ta rekonosé su nesesidat di tin e. Inteligente ta loke bo ta kere. Inteligente ta esun ku sa ku e no sa nada. Esunnan ku ta teme Dios i ta kere den su promesanan, e ta duna sabiduria i entendimentu. Entendimentu di su Palabra pa sa di komportá den e disiplina di Altísimo i biba e bida ku e a primintí su yunan. E bida di esun ku ta den lus. Kaminda tin lus, no tin lugá pa skuridat. Den e mente iluminá no tin espasio pa e skuridat di duda, no tin espasio pa basilá, miedu òf desesperashon. Esun ku permanesé firme den e lugá sekreto di Altísimo ta kombertí den e propio lus, e lus di e mundu di skuridat, e lus tresé pa e Tata di e lusnan. Tur don perfekto i tur kos bon ku nos risibí ta bini di shelu, di Dios ku ta Kreador di tur e astronan selestial. Hakobo kapítulo unu versíkulo diesshete. Hasi un aliansa ku e Tata di lus i kambia bira e propio lus.